Ginundawayan digiti for daddies and mommies ti naipaay a libre a bakuna ti anti-rabies para kaditi taraken nga aso ken pusa. Karaman ti libre a serbisyo ti deworming ken konsulta iti Barangay 1 San Lorenzo iti siyudad ti Lawag. Iti kadami ditoy, umabot ti 48 a parents ken 70 nga aso ken pusa ti dimteng. Kadwa ni Lola Nenita ti innem ti tawen na ni Sexy. Kunana nabayagan nga agtartaraken ti aso ken ni Sexy ket apoko digiti imununan at taraken na. Imay na pinabuknaan daytoy tapnon adda ti protection da. Napatay ka niyan. Talagang sir. Kas lang panakaanak met ti turing kalakwan. Basta. Manong tawen kayo agtartaraken ti aso man. Ay nabayagan sir. Intugot met ni Angeline ti dua ti tawen na ni Cyber. Patsyan na anasken a regular ang mabakunaan digiti taraken. Papabakunahan po. First time po? Pangalawa po. Pangalawa. So bakit every year po natin ipapakabalik? Para po maiwasan ng rabies. In case na makakagat siya, may siyang na-injectionan siya. Pasari ti record ti Lawag City Veterinary Office. Agarup sa nga puluket duan ti kaso ti rabies iti siyudad ti Lawag apakairamanan ti dua akalding. Alalukuyan da digiti pet owners nga annual wenno kada tawen a pabakunaan digiti taraken. Inayon da saan na palubusan na parwaren digiti taraken, gaputa daytoy ti may sa arson ti panagwaras ti makapatay a sakit. Imagine that may pet ka, hindi bakunado, pinapakawalan mo, pumunta sa kabilang hindi lang barang sitio pwedeng lumayo as far as 3 to 5 kilometers, nanligaw. Tapos yung stray group na yon, meron isa dong rabid, nag-biting spree siya sa mga dogs na yon. And mag-uuwian yung mga hayop na yan. Say, 7 ang nakagat. So 7 areas agad ang pwedeng mahit ng rabies. So ganon siya kagrabe. Nagpalagip da pay nga ita summer season, nasken a doble ti panangbantay ti kinatalged ti salon at digiti taraken tapnon maliklikan ti heat-related illnesses. Kabayatan na kunamit ti chairman nga itinapalpalabas, nagbali na problema da digiti rabid animals ken digiti walay nga aso a posible a rason ti vehicular accidents. Iti agdama, main inaw ti ordinansa pakaseknan kaditi stray animals. Manam na mababaen kadaytoy, awan ton digiti agwarang-warang nga anyaman na klase ti animal. Iti 15 Sangguniang Barangay ng putar kami itata iti ordinansa nga isudat ta iti maidalan iti hearing prohibiting stray animals including amin nga animals nga agwarang-warang kalding, aso, pusa, baka kasi dapay lang iti agricultural land ito yan ming ada digiti agtartaraken met nga manalon. So danto digiti provisions na plano mi iti agtiliw ken danto iti impounding mi. Dapnuhaan lang LGU ita ken pakaseknan iti problema dayto ngem ket di tumulong iti barangay. Ti bakuna sa barangay ti maiwaywayat kaditi na dumaduma a barangay ti siyudad ti Lawag. Libre digiti maipaaya serbisyo ngem adda ti 50 pesos a mabayadan para ti panakarehistro digiti taraken. Imbatad ti veterinary office nga adda ti ordinansa ang mangimanmandar kaditi pet owners ti panangirehistro da kaditi tarakenda. Saan na ba si tabanag ti rabies virus? Apaman ang makitaanen ti sintomas ti siya sinuman ang nakagat ti rabid animal, makuna nga awanen ti wagas tapnon maagasan ken naglaing pay daytoy. Babaen ti simple a panagpabakuna ti anti-rabies, masalakniban ti biag dagiti taraken ken tattao. Mark Magdirila, Balitang Solid North.